Oh, ekj well fa eene Radtour aun. Fa waut? Well, ons daut saul scheen gonen. Scheen? Okay. Fa waut sent dee? Dit es eent, waut du kaust bäta schlopen. Un dee? Dit es eent, waut du kaust mie bäta leewen. Waut, doa leew ekj die emma. Dit es, fa waut sent dee? Dit es eent, waut du kaust dien Noba bäta vejäwen. Ekj hab äwa mienen Noba nuscht. Dit es noch eene Sort. Fa waut sent dee? Dit es eent, waut du kaust, dit saul emma scheen gonen, nich? Wan die eemol schwoa es, un dan, daut es daut aunnämen. Dit es aule aunnämen, aule Dach, oba daut scheen gonen. Well, dit kaun ekj aule Dach aunrutschen un dit es, woo wie daut dan finjen, wan daut saul scheen gonen. Nice. Dit sent onse Pellen. Okay. Jo, wie. Hallo. Hallo. Wie wellen junt een bät kjlien bät metdeelen. Wie sent fa eene lange Tiet läw wie met aules soo met Pellen. Wan ons daut schlajcht jinkj, Pellen ennämen. Wie hauden en Bolivien äwen ons ieejne Farmacia un ekj hab soo väl Joaren aun Nervenpellen, 8 Joa aun Nervenpellen jeläft. Un ekj well junt eefach sajen, de Nervenpellen sent nich goot. Ekj well aul sea fuaz kloa moaken, wie sent nich jäajen Pellen. Vitaminas un veschiedenste Pellen es goot, oba Nervenpellen, fa de Uasoak waut wie dee brucken deeden. Ekj deed dee brucken wäajen ekj haud Sind begonen un ekj wia too stolt toom dee ver Gott bekjanen. Ekj haud noch nich Jesus aunjenomen un Jesus klopt aun mien Hoat un hee wull hia nenn, wiels hee haft ons jemoakt un hee well soo jieren ons trigj han. Un enne Städ, waut eena dan, waut ekj deed Jesus aunnämen, dan deed ekj bloos emma wada mie betäuben. Bloos emma wada mie betäuben. Wan ekj nich schlopen kunn, un Gott wull miene Tiet, hee wull met mie Jemeenschoft han, na dan bloos Pellen ennämen. Un ekj weet daut von jun Läwen sea väl soo steit, un ekj mott eefach uk sajen, Nervenpellen han aul sea väl Ehes utenaunjebrocht. Wuarom? Nervenpellen ennämen, daut deit dien gaunza Kjarpa betäuben, dan schauft daut, de Kjarpa schauft goa nich rajcht. Un eene Fru uk, dee haft dan kjeen Velangen met eenen Maun toop to sennen. Dee haft nich een Velangen met eenen Maun toop to schlopen. Dan jleeft de Maun es aula ut, wäajen de Pellen, dee betäuben aules, de Kjarpa kaun goa nich rajcht schaufen. Un Nervenpellen doonen daut nich gonen, wan du die veschuldicht hast jäajen dien Noba, daut du äwareen moakst. Väle Menschen, un wie uk selfst, wan wie ons hauden wua veschuldicht jäajen Menschen, enne Städ daut äwareen moaken gonen, daut trajchtstalen, waut de Bibel ons lieren deit, dan doo wie bloos aunnämen, waut daut deit daut bloos een kjlien bät betäuben, oba du hast dan noch kjeene Sind vejäft, du hast dan noch nuscht trajchtjestalt met dien Noba un soo wieda. Uk unja ons, wan ekj mie haud fa ar veschuldicht, enne Städ daut beräden un daut om Vezeiunk froagen, dan bloos aunnämen. Un doa haft Soton groota Jefaulen aun. Un wie haben soon goodet Rezept fa daut. Daut hia en Matäus 11, Varsch 28, horcht mol waut daut doa sajcht. Daut sajcht: "Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Laust gonen un bedrekjt un meed sent, un ekj woa junt Ru jäwen." Wow. Jesus steit eefach met opne Oarms un sajcht: "Komt bloos emol. Ekj weet daut goot, ekj weet diene Sinden aula. Ekj weet daut, woo die daut jeit. Ekj weet daut, waut du schwoa un meed un bedrekjt best." Dan sajcht, dit sent Jesus siene Wieed, dan sajcht Jesus: "Un ekj woa junt Ru jäwen." Wow, dit sent goode Nervenpellen, nich? Un daut saj wie emma wada, un ekj well uk noch sajen, wan du die hast jäajen diene Fru veschuldicht, du hast die wee jedonen, ooda du aus Fru hast die jäajen dienen Maun veschuldicht, weet jie waut de baste Medizin es fa de Wunden aun daut Hoat? Die die opp Kjnees lajchst un diene Tronen ut de Uagen fa diene Fru. Weetst waut? Frajchst om Vejäwunk. dan es daut jeheelt, dan es daut wada toopjekjnekjt, dan sent jie wada een Fleesch. Gott well een Deemoot. Hee well jeboagene Kjneeen. Wie schämen ons soo sea emma, wan daut hia bie de Uagen soo naut woaren deit. Wie schämen ons fa Roaren. Wie schämen ons fa tronje Uagen. Gott haft ons soo jemoakt. Daut es een Tieekjen fa dän aundren, daut wie werkjlich een Leet sennen haben. Dise Tronen, daut es de baste Medizin, toom dit Hoat heelen. Un dan es hia noch een Bibelvarsch, waut mie sea wichtich es. Daut sajcht en 1. Johanes 1, Varsch 9, daut sajcht: Wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht un vejeft ons de Sinden un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Nervenpellen doonen ons nich reinjen. Nervenpellen doonen ons nich vejäwen. Dee doonen bloos dien schuldjet Jewessen een kjlien bät betäuben. Daut es bloos een bät soo, daut emma aufschuwen, aufschuwen, aufschuwen. Un daut daut emma wieda un wieda kjemt. Un ekj daut vejät, ekj well sajen, jie kjennen de Videos, waut wie moaken doonen, dee kjenn jie romschekjen, wajchschekjen, wua emma jie wellen, onen ons froagen. Un wie bäden doafäa, wua daut woat een Säajen sennen, un wua wie woaren kjennen een Unjascheet moaken en dise diestre Welt. Un wie bedanken ons uk noch fa june Unjastettunk. Wie haben väl Aunroop jekjräajen. Un soo aus jie ons Moot toospräakjen doonen. Un uk fa dee sent wie dankboa, waut jäajen ons sent. Wiels wie seenen de Noot dan emma jrata un jrata, waut daut needich es, waut wie woaren metdeelen, waut wie sent derchjegonen, un waut jie kjennen von daut lieren, un wie lieren von daut, waut jie ons metdeelen doonen. Un hast du noch waut to sajen? Yes, wan Jesus ons haft frie jemoakt, dan derw wie aul soone Hoatpellen nich mea stonen haben. Vitamine brucken es sea needich, daut wie daut doonen. Oba nich aulahaunt Drugs ons aunäten, waut soo toom Schoden deenen deit, waut dän Kjarpa aun de Grunt brinjen deit. Soo, wan Jesus ons haft frie jemoakt, dan derw wie daut nich mea haben. Un doa sent wie soo dankboa fa, daut wie aul fa soo väl Joaren sent von dee Pellen frie jeworden un dee never mea derwen brucken. Un ekj denkj kjeenmol aun, daut ekj dee noch mol wada wudd brucken, un daut sent nu aul, ekj wudd sajen, rom 9 Joa, waut ekj aul nich mea met dee to doonen jehaut hab. Soo ekj sie sea dankboa doafäa, Gott mie haft loosjeholpen von daut. Un met onse ieejne Krauft kjenn wie daut nich doonen, daut kjenn wie auleen met Gott siene Krauft toop kjenn wie daut doonen. Un ekj mucht junt aula Moot toospräakjen, wäa aun Sind noch jebungen es, got no Jesus, froacht dän, hee woat junt frie moaken von daut. Un wan jie Fräd em Hoat haben, dan brucken dee nich mea sennen. Un ekj hab Fräd en mien Hoat un ekj sie dankboa fa mienen Ehepartner. Jo, un foot june Ehepartners aun de Haunt, Haunt aun Haunt met Jesus, un woat junt daut scheen gonen, un got Haunt aun Haunt derch jun Läwen, un doot äwa aules räden, un hat eene opne Jemeenschoft tweschen june Ehe. Daut moakt soon Unjascheet. Wie haben daut beides erläft. Un wie wellen nich trigj. Ekj well junt Moot toospräakjen, wan jie opp eemol nich mea weeten, aus daut scheen jeit, een christlichet Eheläwen haben, dan prooft daut mol fa 6 Moonat, un wan daut nich scheen jeit, dan got trigj en june Schwienarie nenn, wua väle bennen läwen doonen. Un ekj well, jie sellen ons vestonen, wie doonen dit bloos fa dee, waut doa wellen Help aunnämen. Fa dee, waut doa soo doajäajen sent, dan doot dee nich mol kjikjen. Wie doonen daut nich toom junt stieren. Un wie proowen dit soo to räden, wan dit Joaren, Joaren lota jeit, fa onse Nokomenschoft, Grootkjinja, waut emma, wua wie daut woat gonen, waut wie woaren sennen, daut rajchte Väabilt jewast sennen, un waut wie woaren bloos daut jerät haben, waut Gottes Wellen es un waut jie en de Bibel finjen doonen, waut doa goot es. Un jo, ekj wensch junt Gottes Säajen un een scheenet Wäakjenenj.